huyes, ¿verdad? ¿Saliste a tomar aire? Tenías que desatar tu ira, ¿verdad? ¿No te ayudó a conducir cómodamente? Ay, sigues aquí. Estás aquí por mí. Vaya, vaya. ¿Y por qué regresas ahora? Te hubieras quedado en el lugar en el que estabas. Ah, pues, Cuidado con mi plan. No seas infantil, ya.